Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka tale na gone ni sema tu mai ena yakavi ni siga Tusiti nikua, ena yago ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. E, au Bilgo. E qo Demesi Kakaya. Sa bula re, Merry Christmas vei kemudrau na veiwekani rua. Vakanuinui vinaka tale, vinaka vakalevu sara na yaco mai na yakavi nikua. Nikua sa iotioti ni siga. E? Imakamaka ni siga ni Dredre Ga Mo Cegu ena yabaki qo 2025. Keitou sa vakavinavinaka tale tu yani vei kemuni na sema voli mai. Vakabibi mai na January, se mai na kena itekivu sara ga ni kena cici mai na Dredre Ga Mo Cegu. Me yacova mai na gauna qo, 2025. Sa kena imakamaka ni siga vinaka. Dina sara, vakanuinui vinaka vei keda kece sara na vu ni kena tomani tiko mai. Right. Yeah. Na veiqaravi vakadredre ga mo cegu ena loma ni yabaki. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni veitokoni kei na veika eso sa mai qaravi rawa. Dina sara. Da vakavinavinaka ni da mai veisemati toka yani ena vakanamata ki na yabaki vou sa toqo e matada. Donu vakavinaka. Vakavinavinaka tale, da vakavinavinaka mada vei Punjas. Io, vakavinavinaka vei Punjas ena kena na veitokoni balavu tu mai. Io. Sa mai cava qo na 2025. Right. Tu na vakananumi ni ratou na tomana tiko ga qo me vodo tiko. Se vodo tiko. Donu vakavinaka. Vinaka vakalevu Punjas. Donu vakavinaka. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na staff ni Punjas ni sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Mai na koro, ena noda veikoro vakaviti, vakarautaki tu na siga ni sucu kei na vakatawase ena siga ni mataka. Keitou sa vakanuinui vinaka tale. Dua na ka marautaki vakalevu ni suka na cakacaka na veiyakavi qo, mada ga na noa. E sega sara ga ni levu na jam. Io, vakilai sara ga ni ra sa lako ira na weka. Sa lako na lori. Io, ira mai Vanua Levu, koro tu i Suva. Ra vakaosooso tu i Suva, ra sa gole Vanua Levu. Io, sega ni bau lako nomudou nana. E sega, sega. O ira era sa mai sega ni mate, era sa sega sara ga ni ra via lako. Baleta ni sa ra mai sega ni mate. Baleta ni sa mai vesu na tata. O ira ga ni sa ra mai vakaosooso tu, sa ra lako, dua i Lau, ko i Lau, ratou mai Koma. Koma, malo bula. Io. Vei Josefa Kotabalavu, ratou mai na koro, malo bula. E sa lailai na waqa, me rua tale yani, me tolu, me ra toso kece na koro, me ra lai marautaka na siga. Me kuvi na waqa. Alo ga ni tala bilibili. Alo vakabula tale vei ratou na vanua ena vinaka qo Matuku. Isa. Vinaka na noqu kabani mai Matuku. Right. Rairai, ratou vaqara waqa sa tiko ga na. Keitou vata qori. Oi. Io, qori ratou na kai marau. Oi, ratou vaqara waqa sa tiko ga na qo. Io, me ratou mada na Sofi. Sofi. Ko na waqa makawa duadua. Io, au rogoci mata tiko ni sa veitalanoataka tiko dua na bilibili mai Colo. Io, mata cei? O nomu mata e sava. Na bilibili mai Colo me mai vakadavori vei kemuni. Mo ni kena kavetani. Talanoataka mada na nomu gade toka na gade sara ina koro ena siga Vukelulu. Gade na koro, dua na ka na noqu marau, dua na ka na nodra marau tale ga mai na koro. Vamalou, talanoa tiko. Io. Au, dua na ka na nodra marau tale ga mai na koro. Dua na ka na nodra marau mai na koro. Ni da biubiu yani o keda na vanua ni cakacaka, me da lai siganisucu vata kei ira ka nanumi na dela ni yavu. Right. Veitalia na cakacaka, veitalia na vu ni itavi, me vaka qo cakacaka tu ga, sega ni via lai siganisucu na nodratou. Lai qaravi tu na, lako lai qaravi na siganisucu. Io. Marau, au mada ga dua na ka na noqu marau ni keitou gole ka taucoko vaveitamani. Vata kei ratou na vuvale. Io. E, vinaka vakalevu sara rau tubuna. Qaravi sara vavinaka na siganisucu na kena marautaki tu. Na, se macala tu na vei keitou veitalanoa mai vale, se macala gona cava tale. Io. Na qai basika ira. 10 na yabaki, 20. 10 na yabaki me laqi 10 na kuro. Io, na matau tiko na lesu tale sara. Io. Sa oti sara ga na veiqaravi. Lesu tale, lesu tale. Lesu tale, me lako vakadua. Io. Vakabula tale na koro mo turaga na Buni Katamu, Wainunu mai Bua. Meu sa bula re. Bula re. Vei kemuni na turaga, marama tau, vinaka vakalevu sara. Na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Cibitaka tu na Buni Katamu. Na luvei na Buni Katamu tu qo. Koya nanuma me a ovisa e dua na gauna. Oi. Kevaka sega. Aleka. Pasi mai keitou sa veitalanoa, bau tu e dua na siga meu takoso, sa qiri vei ratou noqu tavale, vei ratou na cauravou mai na Matasomo. O ratou vei Jose Salauneune. A qiri vei koya, oi, au sa dua na ka au kusimataka ni qo sa via kana walu sara ga. Oi. Baleta ni raici iratou upload toka ga mai na walu na veimataqali ka ni cakau. Right. Eratou vavana toka na kena dau. Ciwa na. Lako toka ga mai, eratou sa mani o na cauravou. Oi. O tou mani qiri, okay, sa lako yani siga ka au lai via kana sa, o via kokoda sara ga. Sa yaco yani na siga, a tukuna o Jose ni sa sega na ika, au vaqo, boy, na fridge e tiko kina. Na fridge. Lako yani tukuna vaqo, oti au tara keitou veikau mai dua na lori, keitou mai check-taki iratou sara i Saolo. Mai na Buni Kadavu mo pasitaki na kawakawa, mo sa qai yaco ni Saolo. E vica na aua mai ka? E sega ni balavu, tu ga mai dela na donu mai na kawakawa, raica mai vaqo, raica na bus stop Saolo, e balavu ga i loma, e? Sa dina. Oti a keitou gade sara yani tukuna. Na iko ni gone dau cici. Tavale Jose, se qo dua na gone lawaki ca. Au rawa ni vakatokani dua na gone lasulasu. O tavale Josese. Keirau veitalanoa sara ga vavinaka ni na tukuna o koya lai vorotaka na ika, o yaco yani. Qai tukuna o koya, ni sega, au vaqo, io, laiva. Au sa vakila na vanua na nomu drava. Sega ni drava. Au sa vaqo vei koya, boy, kevaka e sega na ika mai. Vorotaka na faiba. Tou sega ni sucu qo, tou lai kokoda sara tu ga i waitui. Toso. Lala, qai kona waidranu. Keitou vamana na waidranu. Isa on na kilivati na dua na veimataqali. Sa dina. Ra na ikadroka. Marautaka, marautaka sara vinaka o James, vinaka vakalevu sara vei kemudou na kena lai vakataukeitaki na bula. Vua na turaga ni yavusa i Lolobu. Sa dina. Celebrating 90 years. Tomani ka kuri tale na karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas. Celebrating 90 years. Sa dina vei. Sa oti na siga sucu, au siga sucu mai na koro. Io. Au marautaka sara vakalevu na kena qaravi na siga sucu. O sivi ni. Mai na koro? Io. Koro ni vei, mai. A? Koro ni vei. Qo na koro na Daro, viso tiko qo na roka ni valenilotu, vakavinavinaka vei iratou na kena madia, na kena Tara valenilotu. Io. Sega, na kena viso na kena boro me vaka ni sa voro tekivu tale dua tale yabaki vou. Io. Me viso tale ga kina na roka ni valenilotu. Me viso mada i liu na tamata. Sa viso na tamata. Me tukuna vei iratou mai na Daro. Me viso i liu na tamata mai Vukelei. Ena rawa ni na qai veisau na vanua. Qai muri na boroboro. Dou veisotaki kemudou, dou lotu. Na yaga ga ni vakayalo, vakayalo ka vakaidina. Sa tu ga na valenilotu me kemuni. Sa rauta na gunu yaqona vakalevu. Oi kemudou na noqu kabani mai Vukelei, dou lotu vakayalo. Ke dua na itatau na tukuna vei kemudou na kabani. Ni se bera ni cavuka na yabaki qo vei kemudou mai Vukelei. Dou lotu vakayalo ka vakaidina. Vakavinavinaka ni levu na vanua ra renovataka tu na nodra valenilotu. Io. Levu era tara valenilotu, levu era tara hall, project vakabibi vei iratou ni Suva, na veikoro vavalagi era komiti beka tu ni kena qaravi na veivakatorocaketaki na koro. Na gauna ni sereki qo, na nodra project sara ga. Me vakauti na vakabula tani ena koro, mai na koro vou Kubulau mai Bua, meu sa bula re. Vakacavari tiko na valenilotu mai kea. Saint Teresa, vakavinavinaka tiko yani vei kemudou kece sara. Vei Taloro Sio, kei ratou kece sara na weka ni vuvale. Mataivalu, veiqaravi tiko na mataisau. Ena kena tara tiko na valenilotu mai na horo. Mai na koro vou Kubulau mai Bua. Vakarau sara tu ga me takoso na gauna ya, tu sara tu ga i cake na isau ni dalo. Mai vei? Sa tukuni sa kau mai qo me da sa mai volitaki dalo. Io. Da tei tau salava sara vakalevu. Sa na tu tale tu ga na makete me na mai volivoli sara ga mata ni nomu katuba. Sa naba walu qo. Sa lako mai, sega ni mai naba walu, sa makerekere naba dua. A grade naba dua. Oi, oi, oi. A lako mai, tou tu vakarau, sa volivoli sara mai o Nado, Nado vata kei nona itokani dredre o Vesi. O Vesi. A lako sara mai o rau, rau sa mai volivoli. A gauna ya se dua na dola 60 na sede, dua na kilo. Ni se vu mai na gauna ya na volitaki dalo. Na tausala. Sa donu rau sa mai koleka, oti ya me sa qai dau yaco mai Nabouwalu. Io. Me vodo mai na waqa me mai volitaki vei Penimoi, io, Navua. Right. Se na makete cava ni dalo. Richard. E Viti Levu. Sa ratou qai takoso mai. Rau takoso mai, rau sa mai veitalanoa, oti ya vodo sara mai o rau qai sega ni veikilaitaka. Io. Na waqa cava me rau vodo kina, yaco ga mai Nabouwalu kei na lori, io, o draiva. O lori boy, o Vesi. Sa tu ga, sa vodo sara tu i loma ni waqa. Oi. Sa vodo loma ni waqa, sa qai vaqarai Nado voli. O Vesi ga Vesi. O Nado, sa qai vaqarai Nado voli. E loma ni waqa o Vesi. Io. Sa vaqara se draica, ia sa biubiu mai na waqa, sa vica na mita mai, mai Nawavu. Mai Nabouwalu. Mai Nabouwalu. Sa qai nanuma o koya me sa qiri, me qirita na naba ni Nado. Nado. Alo? Ei, Nado. Ko iko voli vei? Au se tiko ga qo i Nawavu. Au se tiko ga qo Nawavu, e? O iko? Au sa vodo tu qo na waqa. Ai, ko lai vei? Daru qai vodo na waqa ni yakavi. A se bera mo koya. Tara toka na talevoni. I vei o iko? I vei o iko, e? I vei o iko? Au maka ni TV iko, au sega ni raici iko. Lave na ligamu, yaloyalo mai. Ia, na waqa sa biubiu mai. Sa biubiu na waqa. Se rai o Vesi, se raici Nado ni se yaloyalo ga mai. Sa raici o koya. Oi, au sa TV iko. Okay, moce. Ratou qai kidacala o ira na ladi. O ira na tika, o ira na pasidia. Sa civu na wai. Sa qo? I vanua. Taura se kaki yaco ni vanua. A lobaloba. Ia na cava? Me cava e tiko mai na lori, me cava me vodoka na lori. Me na toka ni ovesi. Io, ka gona na bibi, nomudrau sega ni veikilaitaka ni sa biu ga mai na rem. Sa dau caka na vodo. Baleta na lori qai dau vo oti na nona oti ni vodo. Sa lako ga, sa kaba cake sara ga, sa lai cacawiriwiri tu i cake. Sa qai nanuma o koya me qai vodo yani muri na lori. Baleta sa dau vodo oti pasidia, sa qai dau vodo yani na lori. Nado. Nado. Ko iko i vei, au qari iko iko. Se bera ga mai o Nado. Au cake ga ko i na wavu. Se bera mai o koya, awa, i vei? Ko iko? Io, au sa uku i loma ni waka. A cava, cava? Mo sobu mai. I vei o iko? Au makanitivi iko. Yaloyalo mai. Au makanitivi iko. Yaloyalo. A yaloyalo mai o Nado ka raica o koya na talevoni. Okay, set, tone. Au na talevoni. Qai lai opo ga mai o koya ni buta lai wai. Yaca ni vanua Tarasisi Kakei, kila ni gade mai Suva. A roba. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, na dui itavi da dui qarava. Right. Qai namaka tale tu ga na siga levu ni mataka mai na 2 ki na 12. Sa na tekivutaki kina na tuvasere ni yabaki 2025. Top 100 song. Right. Eda na rogoca tiko yani mai na 2 na kaloko ena yakavi ni mataka. Io. Ka na lai vakacavari tiko ena 12 na kaloko. Io. Ena bogi levu. Au nanuma tiko na noqu sere me toka ni vale me naba dua se vica. Io, na vata tiko na vote vata kei na kena taleitaki. Kevaka e, baleta ko sa oti na gauna ni Coke, se? Io. Ni sere koronivuli. Ora ni vinaka, ni vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau ni vuli. Io. Na kena dau buli na sere, biu vata na kena ivakatagi. Qai kau mai vakawalewalesi, mai vakatagitaki yani ka vakavinavinakataki sara vakalevu vei kemuni na dau vakarorogo ena nomuni dau taleitaka na veika eso era vakarautaka na dau ni ucu, mai na dua taucoko na yabaki. Dau veivakacegui tu vei keda. So ra curuma tu na bula ni kavoro, so tavi ira tu so na sere. So, ni dala ni kavoro ya, ni rogoca na sere ya, e solia na vakacegu. Na kavoro sa tu ga qo na taukei ni ka mai Jalebi. Makarasekaseka? Jalim. Jalim. Oh, Jalebi. Baby, baby. E cava e leqa vua? E kavoro sa. Na tikina e gona cava sa kavoro? Na mai cake ira. Oh. Ni sa rau biubiu rau. E biubiu no. Au rogoca ni rau kavoro tiko, kavoro tale tiko i Nanuku. E, no Daulomani. E, biubiu. E gole vakacakacaka i Australia. Sa mani tiko duadua o Baby Shark na, mai na nona itikotiko na no. Qai na no dodonu me gole mai. Me vaka na ituvatuva ni cakacaka me dau, me keirau dau mai loli keirau la na tolu kei na va na ka. E sega. Ni sa sega ni gole mai. Isa. Sa davo tu ka tiko na ka i tai. Sa davo tu na idavodavo ni tauvimate. Ena vuku ni veiqaravi ena mua ni macawa. E sa dua tani tale na mataqali kavoro. Io, qai kerekere ni lala tiko na yasamu. Au sa qai kerekere vua na turaga na koro loma ni sau. Me kai. Me kai na koro. Tolo, mo sa. Me kai na koro. Me ra tabe mai Jalim. Sega ni macala na ni komesi. Na drau me ra sa tabetabe mai vua na dua. Vua na dua. Na koro sara na vanua, loma ni sau. Me ra tabetabe mai Jalim, me ra mai raici Baby Shark. Ni davo tiko, ni davo, ni qori sa lako nana, e? Io. Ni o koya qori vaka ga na draki. Io. Na uca ni miriki iko nikua, na qai musi lau ni yakavi. Io. Se bogi vaka ga qori. Io. Na veitalatala sa lako sa qai yaco qori kena revurevu. Ko me vaka vaya me toki na nuku. Io, rau le rua vadua, na noda timi vata kei. Vata kei mataqali e Sava, io, mataqali, ni ko turaga lekaleka. Ni va mosta tiko. Io. Turaga qo, sega ni sucu mai. Turaga qo, au sega ni sucu tu ga i Nanuku. Au sega ni sucu vata kei ni. Au sega ni sucu, e levu vei keda e vaya, vei kemuni sema tiko mai. Levu vei keda da tu duadua ga. Au sa mo vinaka cake mo tokitoki. Vaka mo tokitoki Nanuku. Qai draki qo, draki qo, draki. Mo tokitoki Nanuku ki Jalim. Kena ibalebale vei keda na sa Nanuku qai vei niu, e? Qai sa voleka na vakatawase qo. Io. Kua ni o tiko taudua. Kevaka tiko taudua. Isa, kevaka tiko taudua, qarauna iko na qai leqa. Io, sega mo oca. Io. Gole vaqo vei nomu family, nomu friend, ko tora Jen, Rakesh. Vakabula vei ratou, dua mada ga na beseni. Me rawa ni vakilai tiko ni ko bula tiko ena dua na vuravura ni veivakarautaki me da bula ni veimaliwai. Kevaka na vakavinavinaka levu vei iko na nomu marautaki, vakamarautaki nomu mata tiko. Io, baleta o mataqali na, au raica na nona sobu ni wai na noa. Sa tekivu, o koya na gone lailai sara, e? Sa sika mai na nona sobu. Na gone lailai. Ni kevaka ni sa tiko mai na kavina nikua. Dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu, rogoca na bogi ni mataka, na bogi ni vakatawase. Io. Kakua ni ko tiko tu. Na bogi ni suasua. Io, na bogi ni suasua. Na veisui, na veisui, na veisui. E so na suasua tu ga me yaco na mataka. Qarauna na bula, na batabata. Vaka na marautaka tiko na vakatawase, o ratou mai Jalebi, se vei qori. Jalim. Jalim. O koya na tiko tale ga na ra. Tiko na mataka. Na kavoro tu, e? Io, na kavoro tu. Na Big Night Out na siga ni mataka, sega na vanua gole kina, gole yani ena Albert Park i Suva, na qaravi tiko kina na Aua 12. Io, na aua 12. Na volitaki taudua kina ni vola ni vula ni Viti FM. Tauya 2 wale ga na dola. Raica tu kina na nomuni dau ni veiqaravi ena sala ni kaburaka kina Viti FM. Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesu kemuni tale mai kei Punjas celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni. Qo sa iotioti ni wasewase, ni iotioti ni episode ena yabaki qo, 2025. Yeah. Kima, kima. Kima, kima. Vakabula tiko yani, vakavinavinaka tale ga vei kemuni na sema tu mai Vugona Racule. Sema sara tu mai na vanua levu UK, kei Mister Racule. Turaga Kabani mai Tubuniqio. Vinaka vakalevu sara na dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Joki Raika, bula. Bula vinaka tale ga, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Bula, brother. Ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou Mele Yacalevu, Tem Saravai, vei ira na noda liga ni veiqaravi, Bola Tagane. Dina sara. Era mai marautaka tu na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki ni noda vanua. Right. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na nomuni mai marautaka, vei ira tale ga na noda. Right. Era gole yani vanua tani. Io. Ena vu ni siga ni sucu. Sa vagolei tale tu ga na vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu. Dina sara. Ena noda qaravi itavi levu, vakabibi nodra mareqeti tiko ira na luveda. Right. Nodra vakamarautaki tiko ena gauna oqo. Io, levu sara tiko na veika e yaco tiko ena noda Viti, na gauna oqo vakauasivi noda lako curuma tiko na draki ni marau se na bula ni marau. Dina sara. Na veivakananumi tiko yani vei kemuni na tubutubu, right, na veisusu. Levu sara tiko, au vakacaviri tiko e dua na video me baleta na ka mai Wailoku. Right. Sa drau sarava? Sarava, sa ratou vesu, io, ratou vesu na ratou na lewe tolu, juvenile, koya e qase dodonu vei iratou e vaka 20. Io, sa vakaloloma ni da raica, e sa tekivu me veisau mai eso na draki ni bula vaya. Donu vinaka. Na yabaki ni bula e sega ni tautauvata kei na ka e yaco na siga. Right. E yaga meda na qaqarauni tiko kina, da vosa tiko vei ira na gone, vaka ga au tukuna tiko na Dredre Ga Mo Cegu na noa. Io. Levu vei keda sa da na vakawelei tu ena veika eda laki vakayacora. Na siga ni sucu, na bulubulu, na cava soti eda lai cakava, na lagasere, na danisi, e tiko vei iratou na gone, na veika na yaco, na qai kidacala. E yaga mo na vosa tiko vei iratou na gone, vakadaberi iratou na veimataka baleta ni da sega ni kila e cava na yaco, e rawa ni na oka kina o koya ena liga ni lawa, kevaka eda sega ni yadrayadravaki na itubutubu dau ni veisusu. Vakatawase vei? Vakatawase qo, vakatawase tu ga vei na cakacaka. Sa dina. Sa mai oti na siga ni sucu, sa vakatawase vei na cakacaka, tomani tale tu na qaravi ni itavi. Qai tale mada na koro. O? Qai tale mada na koro. Vakaravi muri caka tu. Sa vinakata tu o me dua me cegu. Me ciqoma na ivola. Sega, na mo qai qo sa qai vata. Io. Io, iko mo sa na gole sara na tokalau. Io, iko bulau. Okay, right. Donu. Io. Sa na lako ga ni iko mo teu sa oti noqu leave. E, ka mai. Ia, vata vasivi. Aio. Ai, rara sivi. Oi. Tiko na big night out. Ni mataka sara sa vata wase, gona na kai gona ni lako. Aio, na veimama mai rara, na me veimama tale kei vana Steve. O, me veiqaravi tale na bogi levu. Veiqaravi tale. E sa, vakanuinui vinaka, vei kemuni na sema tiko mai, ni sema tiko mai, ni tiko mai na caucau ni bogi, na veibogi levu taucoko sara. Ratou veiqaravi kina, era veiqaravi vata kei ira na bula tu ena veiyasai vuravura. Era na bula tu, era na yalo. Veiqaravi vaka me graveyard shift, e? Graveyard shift. Sega, dau veiqaravi kina, era veiqaravi ira na yalo, o kabani dau veiqaravi tiko ena Viti FM ena veibogi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tu yani, so sara kei na navunavu tiko, ra vodo tiko na lori qo, ra gole mai Rakiraki ki Suva, Suva ki Rakiraki, Lautoka, Ba, vinaka vakalevu sara, sema voli mai. Ena kena laki marautaki tu na siga ni vakatawase ena siga ni mataka. O rogoca ni tukuna vei au kea nomu mata, baleta na nomudrau gunu yaqona na siga. Mata e sava? Io. Io. Ni, rau gunu yaqona rosoroso. Io. O na taga, io, taki ga vakarua. Taki vakarua. Io, ko sa tekivu tukuna ko me sa buli iko tani, vana o na taga. Na siga lesu mai o Baby Shark na veiqaravi mai Nadi, au suka i ke na siga Vakarauwai. Gole tu mai o mata mai touch up ga vale so na kai, sa keirau suka mai. Sa tukuna o Baby Shark me keitou sa gole i Jeli. Ni tu taudua. Qai sa coba tu o mata. Keitou lako mo dou lai vakasota. Ni sa coba tu o mataqali na seat belt. Wara na toa. Sa coba tu ga na seat belt, sa vaqo, vodo. Me sa keitou toso i Jeli. Me keitou lai marautaka vata na bogi ni siga Vakarauwai ya. Qai vaya na rau tu taudua ruarua. Sa noqu plan tu qo, noqu toso qo. Biuti rau tu. Take off sara. Laivi rau tu i kea. Ai. Vinaka ni totolo na nona vakasama na turaga na lekaleka ni loma ni colo, e? O koya e turaga lekaleka, ia na nona vakasama e balavu. Io, e dina ni vatu ya, qai raica na nona sobu ni wai sa sika. A? Nona sobu ni wai. Io. Na, qo na otioti ni vanua dodonu me sika vei keda na turaga. Ka ni sega ni vuluvulu. Da vakamatoto iko, ka mo vuluvulu. A vaka na gone lailai. Dou kila vinaka tu ga vei ira na mataqali tukutuku vaya. O ira na vuki vula. Sa na mai cava kina na. Isa. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena kena marautaki na tawase ni yabaki ena yabaki oqo. Maroroi tiko na bula. Da na qai sota tale ena yabaki vou 2026. Vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. E, o Bill. E, o Demis. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.